sinjera omorembo gobaranye obuya bwao iprogram nasama boka na twese nasoko boko kwao wekato kortori bakirita liao amakagwanera sura sirita eso yoro motorito. Amen. Amen. Biyamana sana, biyamana soko baba igweli. Eguru bwende nkorangeria semo yo mugako ndieki nabara abetabo lakini rende gabago twale representative ne anyoro nabago cha oyo ko representative guru bweyo korunyantira abaidi bali bagenda tagocha twatabire karibu sana bade nabo baro ora toke tutabarochi mwaboro kigocha asebale na bosiga igamba baganaro ago ikaranzu bono akoranga guru bweite iyo abakoyoye umongina ko toganyeta abakoyoye Bwana Yesu yuwaja kama alivyoahidi.
Kuyamana sana ya vitekwaya sawa tayari kuya awangwana bari twabegete asamba yebirogo ebirogo bire bitigere paraga nyankengo mobyanda mubirete akina Brian Chemis obuba ebirogo ebiye birenchera ndibigocha koikaransule ndonya mbiri gocha komoranche mogenda morete ebirogo nabari banka moisharanse ebirogo nabari ndoche mosarende ebirogo nabo gotela. Okay, togende step wende abana bari banyumerete omongina kerebe abana omongina kerebi kwa sana madam habari libagane lieni eguru eyo abana bomongina kerebe akoje komanda etimu inero igona linde buya etimu nyama ero iko egero mugako bari banywa meta batayomba bwata abantu baratenene omwalimu wamwa buya bari bako akobiara nabona mine tigo motenenega skaujiru lakini arabana gani kwa hiyo bono intagete mubwatari konderi amware gocha mwenzi baroro bono yoko represent iguru bweyo wamwabo mwalimu. Okay, sawa. Ogo saba. Anko. Na tebire pole. Isaba koyo nena ba mama batigarete. Ubwo kinyabuga kunyomete nke.
kusaba tole Nyasaye wito twakira aseria lyo mungena Nyasaye wito tokonye kiera ndola ndatekende kiya tonjolera kimbo kyeita kana totarara se sanduki elinde Nyasaye wito ja kuroto tesamare ne abantu warara na kosa waito se abera Yesu bamtazo bana. Tamba kwana na bwakire tamba pole mungnoralire abakoyone jasa malita naptali unga nyambane ana tenna kwani apa ya minto momora yomona mlebeka igo mbario no mbara wane mbaraika igonda badebi ngoranga kurara ngoro no komenya ngoro igo mungina sama tukayo tumugire Nyasaye tigamukoni orenda abantu bali baye batigaire na batipo unene kwa umole unene nami nena moyoni mwangu nena moyoni mwangu unene kwa umole unene nami nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu. Nena moyoni mwangu unene kwa upole unene nami nena moyoni mwangu nena moyoni mwangu unene kwa upole unene nami nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu. Nena moyoni mwangu unene kwa upole unene nami nena moyoni mwangu katika safari nena moyoni mwangu unene kwa upole unene nami nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu nikiwa na furaha nikiwa na huzuni hata nikiwa mbali nawe hata nikiwa karibu nena moyoni mwangu nikiwa na furaha
nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu, nena, nena moyoni mwangu. Amen. Niyamana sakatero kuya. After guru ya ruro. Ekwa yende guru kungali obano. Ebe tayari ile USP yabo gali. Ndete bona abachokoro bomongi na bonsi pe. Bochiche bosia. Abachokoro baba iseke baba muraka bonsi pe eguru ye chiche bosia ya kwebicha. Abachokoro kwa chumura. Asenge ncho ye weta na kitoko gendera bwango igo. Abachokoro bomongina kerebi baba. Toche bosia twensi. Pande sote mbili. Nima itena abange morera lakini mutachipanga tu. Wamu abonjwe. Kucha nyote. Chipange. Eroveri yangu. Maisha ya dunia hii imeisha twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Wewe karuhusia video. Majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale. Majina yaitwapo. Bari questi ngaba bwata batera. Ngagete na kuwe kuba batera. Hasta kwa elio. Ayo ngoba bachora sabe. Maisha ya dunia hii imeisha twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale. Onye yo kamegene te
Bono asengencho kwa butokire ntagete toy waneiga under the leadership yo Sabron abachokoro baba iseke abachokoro baba mura Sabron yakore gasi ngora ndio mona siribaga na abange sana nanko aniga bali baba iseke vere semuga ga eseme ni yaba mura to vere seme Mundo tachiro muranda. Aba mura ndei kilo mondo ngora yango to tukire ngora ndia na baba iseke na baba mumura itu mu abuchibicha apsata aga muticha bwa ngeli chiari nanje ende uwe musubati kurunga njero moto goro o mama ngoro kusabro oyo vikani kudu kia bwana ende without wasting time to saba agara to karansi na ngo anyo minto choice ya tusabere Toire birengere aso saba tata nyasaye aya tata rantu na bana bawo tware tiro moyo ya sore kerora ikera ne buyo bako na kwa wabonene ako saba sire tiro mwana Kristo motore bara ntu akori asema yeito to karansi mbuyamana sana wa mwabo aso kwara rabie kebindi ekwaya yaliyo bano dio bano tobe abangu kwa nyoni zika
Buyamona soga tayari kuya. Burangie sitie mo batayari. Akara burangie ko batayari teta abana bumongi na mwezi. Abana bumongi na abo bari kianti chito ne chianko mutene ne gocha busia. Abantu bari bekenyoro bari bankando cyari muri birugo. Mondo tacha korusioro rubusuku. Ena nekerugo. Nabona nacha kire kurangeria marieta. Gogo aturandai. Nachaki. Biyamono. Chika. Watakatifu watakusanyika katika kiti kile cha enzi, wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi, wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakatifu watakusanyika katika kiti kile cha enzi, wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi, wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watu 144 wameketi mlima wa Sayuni, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele. Watu 144 wameketi mlima wa Sayuni, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile, wakimba wimbo mpya, wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi.
abange na abatere kurwarangie kanisa abatwake boja twenspira kini twaja ne pasa na abapana balisi bande ntene kolera yo muise ko monana bo mungiro yo kwananga iga kurukurwa igorera tene nango uno ngayore nero oyo ngorera yane gotari biyana nje kona achirega naenda abasande bande barabange ando mumuro minto nara iga ngau telate unero mumuro minto manane kurwari kiyondu sokinda tigango sabe ke arana igori bagere disinene tata nyasaye mwana no moikoma chenu biyamona son siasi wa yuwa korira somungi no yoiga emiaka kwa moire omonene babeire na bana baye babeire ne amate yaye na baire na basani umojego yo beiro motoereru omonene gore kioro kereringa nayo kurwa matuko yo muntu akomenya sense na intu omonene gendokera aroro nugo chase nyumba yao okora yara maya sense no nyentu anganyire kurwa sense tonganye muno mungu ya changanyire bana baye go kiriba go tenga bono ntune they are celebrating if there is a life to be celebrated no bo mungu no yoiga na sabire motware ruwa bana naso mugutano oyo ko kware biya ko dire Kristo modolieto buyamano so igorera pie chipo chere etaracha questionera na yorire ye monkaigo ntagete abachokoro bari ba bomongina bomo baba iseke mocha ege tokere batete ko koreka magioka etagekeye mo just a minute abachokoro bomongina abaiseke baba iseke mwamwabo request eri mwamboli gona abaibeire kitagekeye moyoka Sukarende holi aye digel dogoro yakone ko bangira ntoka mabe bwangorende sengencho ye request yeno nembura oliwe wendageria abako babwata kyagara senare takeire gutoma chibiche ekigocha embura yako tute ko bwada ebicha bako rusi guyoka kwana teyo abatu wana nire na barabu aga kimuntu ko banga nera pana ya kwenye picha mtatuambia kama mmemaliza wa mbele wainame chini ili hao wa nyuma waonekane. Sawa bado sawa bado aya chukua ingine sawa aya tutoke aya bwana nganda bale step ende igorera PH tere ekarabisa mu pasta igorera PH
Hao wakimaliza makutano, alafu Nyambunwa PH, Nyambunwa SBA.
Ambe yamano. Eology. Makutano nchunu. Olio katasomera umugano. Okay, tano. Iya kan. Lakini tiang orang dia tu kurang.
Buya mono sana. Soka tero kuya. Mwatu kere gati. Toko ende step yenda administration bono. Omogambi oitobuye kenyoro. Onye karo ali baganerie ino. Administration. Omogambi oitobuye kenyoro kayani. Okay. Onye tai ni kama amechelewa kidogo toka omogambi tonare gaiga na endo olebwa mwabo mochokoro bwo mongina atobwate siri mwachire gutosanga mona intwe chikwaya mbuya mono gake asogocha kwa ino nonya liko nyakolera iga okuno kwa eli kwa moelio ekoro kinga kibaba alengo umuyangana ngote baiga ekera tomenyete asobo ikobo gabwense kero monde mioro ngayerochi gakiri tukoria ono oli manyete na bina nyale kane to korwa mote bungoli ore konya gotingo gakoro motu ali okore bona inchamo nae tenda mema nenda zako ande kero abantu more especially back Kiobegi. That is it's a brocation era kama nekoro. Kiobegi. Na baire eskoneba ako asenge nchokorba baralete ntoraro rande. Chianko cheito chansi motie kiengima tuatebre ngampi ya mono. Na abana bali ba minto bonsi. Kolende bali meli ato ule toko goro kwegali. Yani modo tishorere gali okogoro. Mwaira. Hopu tali abaki obegi barenge bali bachete kole. Lakini abaki obegi tali bagaki. Bali tali baki obegi bato ule toko goro korwali botuko. Bali na bairi bali bachete kole ramo na intwe. Lakini asama skani amanene. Onye musigeto monginoyo. Otoira neli okogoro kolya. Ayole to tukuteno eni cherabu goto kororo. Omaete bago tenge nyongo ngaye watekera. Ana borando lendo mokei orenga tin korumaragererio. Ekerondo morai ngonchorete. Soma barumi komne sateya mago chiawe gotebie. Totige cheche. Ekero toringa kiyama tanka. Okoiraniranya na bokorache. Asenge ncho shetani gakino ene ko iwari buya kere binto bire buya tali ko igubuya bono ntebe nga andake astua kwarusha nete twatige iro monguru oseba no gaki twatige iro monguru naye onye twakwarusha nete naye aye to gotige iro monguru oseba no gaki Tianko chane egento da batebye obwamate bori konya mobwate bogenderere tenyare kana babo oralire bono bunaga ali bwone bo basi abantu abaya sana tegerera muri wo mugano obo omongina akabomo gotu muna babo oralire aba muraba kebe katayare baigwete buya bakabate siguomo yega omoyego kaera buya ani go bakembete enyombo mongina ori atigete netangi yarenge isiko bacha koyebuna Dirio mongina ori atera ligukoli nanje likobuga gochinse bakamanya koimoka bagachaka ngetangi ne yane oyo ndanga teba mabati alkerama na yane ribako buna mabati alya mbayora na nyasaye ngajare igorare oyo magacha botuko akarusia mabati Diliakale ko enda ko yaonya oyo ndanga sugume tangi lakini iwe kikiabanyorete olibwa mabati gako genda akanyira omochibwa aba mochibwa moonia Diliakonyaira bwo moonia bwo mogori bwo moonia marwa gako ira mabati ajaji kogoliwa aniega alinere yabutekire chibureki buya mole ekamo ikagenda nere agakwa atararia mabati aja
Mogana oyu mwanyo igure. Igo bono ngote chiango chiane ngaki nori bwetangi dirie koirwa eirwa siale go chikoni u ekabocho kitaraika. Bono nkeri ngaki amangana imonya igwe. Na ndo biya mboli ngaki inuna abantu abaya. Onye konya maybe mogotorantu abaigwa tokonyereka nege kabugo chimwe yanko yaito gose oli olende tomogimana kwa yubobe. Bono tutaite tobere beyemo. Ose bana bakye abantu baminto. Bono twanchane asenga jabona sukana bera chebetebo. Egento kuona ningaki wakire. Ose bwakoreki wakire. Okonyoranchira tokwanani. Nabasana bali mwacha twensi tokwanani. Lakini ekero okonyoranga ngosigikani more no muntu. Ask yourself why. Ekere mwaetana no muntu kimwabuna. Kakimogosa no muntu bosa. Aba pastor mu bwateme chando no nyabagambi to bwateme chando. Kolene tolemererie asenge njonto imogetia magoko igoro togate abana batogoko naki abatokonyara. Gogo tirigo yabuo sikabuo muntu. Gogo tiri kota etebuo gesiku. Na sikabuomo. Omaete ekere program yetu arwete eyatebete iga ya stewardship. Konye kobwategeto kere Nyasaye na ande Moshe no yomino na liera arolekana ngente kine kiama bono na totashia no tambeka no inigali yago ime kora chonta inga Yesu no muye kontosheti kimoko gende buya tokwana nye kobwa mono God first Nyasabo yoki oyubweli tangani kobwa kende kionsi asama lietangoro ku Rosary Richard. Rosary Richard indo mu assistant chief oborang sublocation iga inde mukamo mura mukamo mura omoiseko kerebi momuro gatatu kera na chete kerebi nero onseseneti agantuera matiga no kono nyakore kenyoreke osekoro omwana osokoro moiri onye wachete korra kerebi tago tuera mateto bwatipati Ebati ngare ya gote ki ya chiete na ande bana no nyegani pole togende buya tosabira nama ya anene mono God first buya mono aba assistant chief mbale na arora gose retirees bale gaiga please bagambi bonsi ya just bagambi bonsi no mwana wana mugambi le mwanjete mbiya mano litangani abanju bakerebi ole mama mbuja mole mwasibi mbuja mara baleke kutu abasibatu bale baminto mbuja mole bamara baminto lende mbuja mano nje igonde oyo mwanyangi oyo kurubarongo nyuma yani yo kurugere nyuma na kabiro mugambi na ritaya miaka yake yange tano naende yanga be baba ro balire baba nyanjete akondo Kenya ngau ondo kaliemba ondo kamaria tonsi pi ali arengo boingwa kondo ontoki kabisa nanje baba mwana oli no mugambi nanje na ntwelta mate ari age kanjina tanga de koira matayo igo nange tiangi liba mate abi pole naende twe pole ya kwala mbabe babe la ritaje baba ritaje na ritaje segasi lakini baba twaleta seki obogi magwaye onya sama ya iga se bali mwate mwanzipi yande bembu jamano saba seseni abana bali bakala byo minto mama yana sawa seseni abana banyomba moino babo ntabo babo Malaysia sawa seni mwesi na bonsi bakaba jogoro mujamang ito igati na twa entu twale kweka na bande olio minto iga taigati iga nywana no rangi go sembu yogenda lakini tiando la asabali baga
basa bali bagane ni bya yamo niwe kau igo taigeti no asagana na gia taika igo nere aga mana igo nere dia tu sana kana ki ba bo jire igagenda kubwate kana no bago tubwa asante buya mano nya zaba sini rieta sana ya ngoro kwa kiboga osoyo mwanyangi yo mwabarongo asante na zaba sini mwanzi chifu mwingine ni kama hiyo niruhusu kidogo sasa, kwa sababu hakuna mwingine, lakini madam Nchiraro ngakiresi lakini inje kinte ne ine iga mwale korano nyango rutomo nuga muna bone banga anchete aba bastonya ebicha togende egaki yani mwana ko ambia wakole meremo asawe tabaka matango mo pastor ya rute ko moreresi pasta gaki gocha mapema mbia mbia mano babas Okay. Basta. Sikaguchi maega akaba. Ali mura turaba bwana. Sikagati. Sikabwanga iga. Oyo nere mama. Nere onkinere tio mugaka, nere ogere tenda. Na mama oli onkine tindo cha ikaransi, te tima itika kinkia ikaransi le. Tali mo basi lakini nae dawa basi ekewa. Acha gochi. Bacha tata iko kwezo una bale iko. Amasabo, abatali amasabo. Abantu baminto obwancha ndege ntokiamana ali asitomenyete no nasinka kera tobege tinya sako boy bweli tangani nakobwama nabakungu abomu obunante ne ineiga kagitole ndabangina kelio osimeka munanti oli osimeka soko lenda baba no choge sembi ya mon Bina. Pasta. Biyamona ibakiri twere na irimbi yamona asabanya obokole miase ototambua namugambi biyamona so toleta mongina oyo toleta amone nagenda gokole miase ko siria babo mino ninjende biyamona oyo mbabo sira babo mino kali magokoro amalieta yabere naro mwamanye kigusi oya akoro kubaba baba nero kuibulete asante sana tusabe tata nyasaye eba konesiko bikoiranire asenge njoyo moye obaba kale pishko era buya babekire kiombeke ase mongi nakurwa asambo kawo biyamana zo bwa mato mugambi atebiro buya basabire bwanja niobo nobomo
bogenderere ko basenkeye nasaba iri bonsi amono kubwa tokonya monene rukwegene kera abe na intutwara ara kurubono torare no gosemeri bwoko boki wasoma bwakana kare tigo gwanja kwa okoreke ase program itigarete gwikayarire buya ase rietaria Yesu Kristo monene itu amen pia mano tuambiwana yukananda obate Baba katika jina la Yesu naombea hii familia ikuwe na amani katika jina la Yesu. Twakolire kama savo. Hombe familia ikuwe na amani katika jina la Yesu. Wasesekeni. Piyamono. Pastor Ezekiel. Still at Torres administration. Taitakoruli bagase education. Brother Aaron. Representing section A. Mbiyamano aseri baga Njengo kuana Haron oyo ntabo oyo sirete baba otwanchete mono lakini omogoko no ringa ba sirire no goseseni okonene Nyasaye moire naigwa omogambi ogataeba akamutwera amateko boko iga ngise kobori nga bari atwereta amatemba renga bakore iga igotora abange na kene ari goseseni pi igonye totware tipati omongino yo akagotwera amateko boko ole wako bono ntu ntorene bati atotwerete iga na nabatoroche nga ensembuyere bono nintenenerete abarimu abanene be chiskuru cheito chioboroso nare gotaka agara ntosari chingaki onye kora and you are a principal whether in high school or say primary tafadhali na bogocha gocha. Meanwhile Madam Irene oma tomonto ga choriru abekeru okoboko na aboyo mino oigate no morai. Madam Irene omo chairman igona rinde buya eriete na riri gotumeka chairman madanya sakara tonge to monta marogete man igo no mochore na eren kotorare. Madam Principal karibu gotorare nsemo ya BBS nere chairman yeito ya Nyamache division make a statement alafu toa bande nafasi. God is good and all the time. Taite ko baina lingambia mono amwachire mwensi gotoa pole oyo sirete mbaba asa Maria tangoro kwa Irene ndo mongino Daniel Intabo etogo teba pole na mokogenda mogende bia. Thank you asogocha biamono nje tingo kuwa na agama ono Madam Ruth oyo no moigwe ogaba tataga omochokoro sorry lakini ore omoigwane ono madam na bogo kuwa na kwa niaba yetu. Meanwhile KTDA if you are represented na mogocha gocha Biamana seribaga joyongo kwana nkurukuruth yaboke kurwa mochibwa ntonga obikani baboyo mwaroro rura abono igaso mugambia korwa no seito lakini bwane erekyo begirugora onya kundi mugakone no arenganya ndiria abasaluti ga ndoje ngambia oriari moroje timosi betiga bueno na iguma makago tebanga basibatu bomuobo na ninjo yo mobo totakeire torende chinga taribo
bono igo nare gotene nase ng'encho ya abarimu abanene nde principal Musora SDA Comprehensive School Musora momati ase ng'ang'e gase narora amatanga mwarora mbako burukana iga lakini nago kira seng'encha amatanga mama ndochare no roboto eru kamuranche abaria mwanyoriro bokong'obo aba baba batata bonsi ntaite batenga pole moiso de gantu aringa matanga just next plot ase mogakanta boyo kwana gaiga erie tanta baitingiri gotumeka saba iga nabambura lakini gose momaite we use our father's name yeah so ntagete ko batengo no gusare rwoko na senke lakini kamuranche mwanchirane you accept togendere because yo bugumubore go chimotu weka twanchirana ngama kweli aro abeira amange bono tindu chigo kwana amange principal pole na abande bari bamina bari muntu maite mbaraso bonge kamuranche mobe bari merari bugo kumi thank you yamono bona karato ukore ngapindi kia barimu onye koro mwarimu wachaga twa pole njugo cha twa kwebiche erinde na intwiro rukibumbara warigereretie onye koro mwarimu tafadhali njo ai wachaga twa pole even retired officers staratemo na korori rabo injuri bagereri ito ine asi yetu na ndaba ari muntu bwate nsemene netogokora ase obugima bwa mwanya bantu nabo igorende erusa tore eruse ne ntambe ekerere ntambe tore nda abana gosobono tore nda abana ikiagera abana no mwando yasa toire nege ntokende karemore no mwano manyo mwano ngaya gotara ngaya korara ngo bakorara nere tali boigo umatere aro nabo bakobisio oborangetie kebuyu okare asegete igo nande kwara asiomeri nyomba kwa bori nyaboke muhararire bono erinde kwamanya gose nakortaki ntokende omwana okabwate esimi njire kirao chiko batwa manyo omwana abwate esimi ya 15,000 lakini nkwana komobori nga estanga ibano kwa ruse tie esimi ye manya ngesimi eria nebwate biasara yo kore binene igorenda abana baito igonga tinkwaneti naboto goja twakwana igo kora iga mwets mbiyamana ya sawa sisi mbiyamana ebicha finally brother Daniel atata na ino bwata basani achievers twakori nara igotomwa bwate getoro Nanjengo bakwani mbiyamule nanje tindi mwalimu bebe natumuno mwalimu okiobegi secondary school tubwato ya omo itotoko koranera ali Madam John ko ratenje gocha Bwana na watu wa skulu ni obungire Yeye Madam John kwani hapa Yesu skulu engima Brother John not Madam John Brother John thank you for that correction Biyamana seliba jindi ko bamutambe mono mwete abari muno bari ko abatamba ntu abantu to kora binduri accounts we have a brief itangani ngo era nyambe yamono asobo chomo yego baba baboyo general kumoroke girl I used to call her a beautiful girl because inyomba yae akabeira ono koto gotirimbo kariko riri ito moino na tata te oro amata ya enga moge amoge ya enga bne igo ngakige usigari to kero kaban ensoti baba engo moge ko gotirimbo kariko ko mokolima one ri
Yes. Ndwara kwa mabolo to some notes yeji. Lakini rende party mbo chira na I want to thank Chianti Cheito asoko lenda mwalenda baba mwamulende nchererengia in collaboration ne Chiango Jitonka yonya side aba siseni na ende komoko irana moirane buya mona go tusabera omochiyo lojenga matanga ara konyori tatonyori dia manga sana tusabere gake asa ende agenda goto tambo. Thank you. Dere get simbale wale ngabon kurwesa Chivas if there is anybody na bobo sariu oseta aba committee members which tunduwa I want to believe ngamoro dere get wana kiumbu biamono marieta ne mesake umbungoro kwa umudeli gitindi kolwa seri wagaza yo ngintro mari mati nyumba biamono sa biamono asante sana aro members na wange mwacha mokorai we are grateful. Thank you. I am biamono bono kuandi toroba gochie kanisa tutara ando oba egento kero mugambia kwana eta eriye ibetu ntobwate suspects abantu bari baetu bari kurendera orieria igo bono nye goikera marago beta eriye iteri gotoka chi suspect chiri ntu na chichigoto eta eri nabana abate bige kana kwana na bumambi igo to suspects ntwabaru mukoruriri chisa chiri chiamambi bakamaragoba moto eta eri onye teyo ni nutoko ira police moto eta eri bana wanataka gukirarify ngenje bona nandi lo bari konderi gochie ekanisa mbuya mono taete toiwane mbuya mono munyakerugo otogendiri kaete twabeire abatoereru guchigokura tura matanga baba na baba ari ngo motoereru bono twansire sauriye kanisa tutaracha mutuwa igabono nabonaga nindangiri namba 1 kwa nyambunwa church kwaya nariko manyangambaro anga babe kirogo teraria nyambunu church kwaya tunango nyakwana iganga etenganga batenenire dire ria tosikire mono iganga batenenire kora ngamba iyo nyemba iyo tokobeka gotera kurubutu gaiga naye igure ense hegotoka are no mochomu ya ase koro Yesu ya gachire habotito kwa ase tutagoteride tutagote se hace tutagote rinde totigerego Kuwepo
Tutamsifu Bwana, tusuluke kiti cha enzi, tuimbe wimbo mpya wa msala mwana kondoo. Buyamono Otero kuya buyamono wana mwari ko nyanjira ndangiriyo yoro basoma umugano mwari ko nyanjira yoro basoma umugano ango ikirega igasoma umugano. Praise God. Praise God again. I'm Roy Mose Maina, a son to Tom Maina Bikani, and I'm going to take you through the eulogy. Celebrating the life of Peris Kerubo Ondieki. Sunrise, 1909, sunset, 14/11/2024. Eulogy of the late Peris Kerevi. Eulogy. The late Peris Kerevi Ondieki was born in the year 1909 at Bonsansa, Eviosi sub-location based central location. She was a daughter to late Inchonga and late Kerubo. She was a sister to Monyangi, late Makori, late Omwari, late James, Nyamberi and Ongoso. Education. The late underwent informal education. Initiation. She underwent Kisii customary rites in the year 1918. Marriage. The late Peris Kerevi was married to the late Ondieki Nyankengo in the year 1938. They were blessed with several children. Ouno, late Onkenye Kerubo Mongina, Mora, Kwamboka Bundi, late sister and Ondieki co-wives, late Kerubo, late Mora, late Sabina, late Okenyuri, late Sareringi. She was aunt to Ntabo Nyangau, late Assistant Chief Joseph Sota, Mangares Nyantemu. She was Korera to late Ogongo, late Ondimu, Onchieku, late Ndege, Oichoe, Okemwa, Oigoro, and late Ontonga. She was mother-in-law to late Abel, late Bikani, Oenga, late Araka, Rudia, Salome, Teresa, Martha, Rose, late Mongina, late Mora, and Cecilia. She is grandmother to Moranga, Ondiekis, Ezekia,
Isaac Mbaya Charles Nyakwama, Nyankengo, Nyandoros, Riles Bororo, Richard Kemunto, John Ochoki Janet USA, Atanga Dominic, Onyansi, Tongi, Morara, Assistant Chief, Rose Richard and many others, Mokoyo Yelet, Nyakivoga. Religion. The late Peris Kerevi was a Seventh-day Adventist and worshipped at Nyambuno SDA and was baptized at Kioyo. Occupation. The late Peris has been a farmer till her demise. Sickness. The late Peris has never been sick until 11th November 2024, when she felt weak and was rushed to Ogembo Level 4 Hospital and admitted for 2 days and referred to KTRH for CT scan, and later admitted that day, and the following day passed away on 26th November 2024, where she was transferred to KTRH mortuary. She has left behind 7 children, grandchildren, 59 and many great-grandchildren. She died at the age of 115 years. Proverbs 3 verse 1, my son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart. May your soul rest in eternal peace. I'm going to take you through the tribute, son. There's no doubt that you are the greatest man on earth. That sounds cliché, but it comes from the bottom of our hearts. In good and bad times, you have always been there for us, Mom, through laughter and your love. You are our source of inspiration, wisdom, guidance, a true role model, and our hero. We will always strive to be the best. Remember what you taught us, how you brought us together with 5 virtues that remain deeply rooted in our hearts. Honestly, humility, patience, hard work, and loving. Mom, you showed us the love of God, self-sacrifice, kindness, gratitude, and thanksgiving. We will always remember you in our hearts and mind. Rest in peace, Mom. Daughters, our mom was our biggest role model, Mom. You will always prove to us that you are the best mother ever. You always provided for the family and made sure you guided your children as needed. Your love for your children was extraordinary. We will ever miss your love and wisdom. Till we meet again on the resurrection day, forever in our hearts. Your memories shall always linger in our minds. We loved you, Mom, but God loved you the most. Fare thee well, Mom. Sisters, our sister was very sharp, loving, caring, encouraging, and a great counselor. She always made us happy because of her sense of humor. She was one of her own kind since she was very strong, had good memories of our past life, and we always referred to her whenever we wanted to be reminded of something. Our sister had a special gift of visiting us and encouraging us whenever we had any challenges in life. She was a great fighter. Gone too soon, sister. We shall remember the moments we had together, which were very sweet and unforgettable. You have finished the role, fought the good fight, and now awaiting the crown from heaven. Dance with the angels, sister. Grandchildren, a golden heart stop beating, hard-working hands, at rest, and inherent ability to listen, absorb, and offer a point of view based on quiet, measured wisdom. God broke our hearts to prove that He only takes the best, but we will always remember your special smiling face, that caring, hearty, and warm embrace you always gave us till we meet again. And may God bless you. Yamano Saudio was a momogano, Taitamonia and Cherebono, Data Bikundi Virabi Bioka. Taitaba Lisbeth Bagaro, Kabacha Barus Baby, Kabarisbeth Parasum Sangrecano, Nabadicon. Navanagan Mutenes Mormuens. But it's very variega. Where one Jamoro, Caballero, Jumuan, about Abandoned.
kiara na tigire kuma taite moche moche kama ruswebi taite moche moche iga mwenzi taite moche mwenzi wekera iga ruswebi cha ruswebi karatu abekire iga kuyama wanja koirwera bari bataracha katwarure mutuga iga tutura ababenge saini kuyamono ete komusiko murisio ito bastonso tiato kolero gusaba na butande kintu sino murisinde ni basta kuyamono Yamono asenge ncho yogo ikaiga yonaiche yale ba ikia yara muise koye yale ma komoke kuruka aria kururangi igato sabe omochenu oyo le tata nyasai yamono ikia gara wa toira ribaga asuja ko bakirori asababe obere gakora tigira abana baye abachukuru igane bichemene birasobo kugwense amune kenyoro amune kanisa twari gusaba monene konya abana baya babaire bagutigara bonsi ndi bonsi bakurigeri Yesu iguraso musaraba kera nyarekane ngabwangurira ngoira noro monene ndita acha gusira sengi byo okomye koro yaye kolero bonsi banyarko bako babegeni iliese ke yura kwaro sirikero yomo tacha kore makobo asengi jobo ina ngubo bari gusaba monene bakonya bonsi ekero lingana lya olira acha kurwaso musumbu itokonye twensi gotubare kania soboro tibogocha ekiagara twasabire twehenete asubuye wa Yesu Kristo oyoro motorio icho amen mose selibe biamon biamono taite bali bano ba ukwana ni baikaranse taite bali ba ukwana ni baikaranse kudisinta ito ikaranse no ukwani pastor igo amanyira wa pastor baitombare iga bandi bajana tutange menu yaito chibibi yaito chikanye akaro kurandi ukukora ere totebe kene kwa wane ri kurukutata one karara tenene uyabwa warorekane imirimende ra tikarera koreke ri ya oliba kwena kubosa basi amabera Yesu Kristo maboli to amen but pia mono polisi na sisi kwa
tebana n'abantu muntu utatigete tende mayaga turi kwinyurwa manyete usekende nkiyale muri siyo sote taribo tare agwarenge kambyo karwara kambyo chikwara bakanga kumingo mwako yo bande cyo kurwarira nkibono togo cyabugekora inseteri buya Walonda gotebanga monene aremye abantu benkeye batigaire ikiyagara ensi yere amangana amange yere namakweli asoko gwasemera ikore nasigi Yesu nabuno tokonya gotebye abantu muna barandia nogiye sato kikirekero yomo tubatebi mobero Yesu gocha tugende nkagutimuka ebibinde birensa binde by'ikisegi segi nkiri kuwagacha abatore tuwamanyire ringana ne Nyasaye ngo twara ko basi Nyasaye na ntomenyo amatukonsi y'ubugima bwaitu tutigere babo mwishimiwa mtume na ntaramurra lero tutigere na baba gavana kisegi cyabo n'abaseneta n'abagwimbere rep barabuko baranje gutigara ntunturi gutigara igoro tutageta kogenda nando maete barabona bo baratigare kiyagara mbabwategento bakubuna nande mbabwategento bakuri Bono intwe asenge nchuko tabwati kende tokolinsa kende getayo turabune teratoga ndenga gutimuka irindigiye sato timuke kale na kale babonda dokwereria Paris mwensi mora biyamono Paris korwa Purangi ari asana kabeire basani bane babo Malaysia tonge Malaysia onsoti na balisi bande nande nararenga na bamwanje tegocha boma choga mutari gocha kanyabuya lakini sai nabo basi lakini asinge nchonga asubuhi bole naye no kogende kiagara matanga nige sangyo irinde yesanya gutusira kutore asama tukaya ubuyabwa Nyasaye botoisa na seri tari Yesu Biblinga tebere mangana make asigetabu ya Samuel Nchente bege tabu yekyo na bakira abanke iguru tigankuwa ne mangana bere ndetumo pastor Kilibati machuka irinda to kwane ringana na Nyasaye asigetabu ya Samuel mangana naro Biblia ko tebanga umuntu yomo uri kurukwa Ahitofel ngaki ari kurugo Ahitofel Biblia ko tebanga umuntu oyo gari ngo umuntu mungaine osomete buya naende buanchite gokonya abantu bosemia ekero baganetie nonya nekere micanda yale koba nerole kugaya nabantu nonya nenga ki David abwate micando nerole ko mobosemi ikinga kiyemo umuntu oyo karuo bosemia abantu bakabwanga kwikerenga ki agotebye nonye Daudi nga tobasa koira omwanchi obande ekiagara uyu no muhire bahirimba ariko nyomana ngabana kunyomana kuri bayiri bakora nyomana tari yaro gwachaka mochimo mubayite mubakwanire ngora usinsene gwenere Brio tebanga omuntu oyo keraru obosemia engakiyemo ekiagara abantu banchi tobosemi bwaye ikinga kiyo bakanga basemi bwaye kerabanga basemi bwaye agachaya mono ukubolinga ne ko konya ko bagontegerera nkigose kiaba muntu mungaini osomete biya Biblia me gukora gotebanga akagenda goikaboye agachoke nyumba yaye nyuma yo gachoke nyumba yaye omwelio agatimbuka gukimate akebeke ngoli agakwa agatindekwa asichisokoro chiaye na iseba atindegitwe ndabonda gateba bana banyasaye abatura nonye turasense yebibe abantu kubangira basemi bwao n'abayiboli barimora tumubasa gweita nabako bomungani bomwalimu muya bomupastor muya omwali okolere bobe
orogendo rutwa chakire rwo kumusembera Nyasaye tumwige na matukonsi tumusembere atubwata okoboko n'intuku tugukura tukore biya nto isako bamuno muntu iyo ime ya Biblia okuruko Aitofel orengo muntu mungayenye ageita singencho bosemi bwaye bwangetwe umuntu osomete biya umuntu abantu basigete oreko abantu bosemya lakini omoelio yaratanyara bwecho kubugima bwaye bugasinya nabekonyare kananga basomya abana biya no mwalimu ukorere bobe nyere to mwalimu yomo alisi tubugirango utore primary karari taya takigwecho kabugima bwaye buya matuku makega akebeke ngoli alichitangi chia machanya gitari hospital ageita ubugima bwaye bukahera anje Yesu nande kabasigiesa matukonsi obasemi buya gobukuru wasinya sai ebibiansa nabagosoma buya nabako kini abana buya nonyene kero kwa bayiro basemya bangire to basagweita tigeranya sai ekiranya sai nari nokobwa Ancheren sabe ndeto pastor Machuka Gilbert terinda tere lingana linya saya kusabatore mtakatifu na baba yetu wa mbinguni utukuzwe leo na hata milele kwa sababu unastahili. Leo tunamomboleza mama Peris ambaye amekwisha lala katika maisha haya. Tunakushukuru kwa muda uliompa kuishi pamoja nasi na sasa amepumzika. Watoto wake, familia yake wanapoanza safari upya pasipo na mama yao, Bwana tunaomba kwamba ukurasa ambao wamefungua ukatembee pamoja nao na uweze kuwapa tumaini kusidi mauti. Jina lako litukuzwe leo na hata milele kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Ombi letu nasi tulio hai ni kwamba utushike mkono. Japo tumechoshwa na vitimbi vya shetani katika maisha haya, Bwana tunaomba kwamba utushike mkono na zaidi ya yote Bwana utuandae kwa ajili ya kurudi kwako. Ili yote atakapotimia uchapo mawinguni Bwana, kila mmoja tena tupate nafasi ya kujumuika pamoja nawe na kwa pamoja tuimbe wimbo wa hamsa na mwana kondoo tukiingia katika mji wa Yerusalemu, mahali ambapo umetuandalia tutakapoishi milele na hata milele. Mtumishi wako atakapoleta neno lako la faraja Bwana, tunaomba kwamba utupe faraja inayotoka kwako, maana tumeomba katika Kristo, na kila aliye na kinywa na sauti na aseme amina kwa sauti kuu. Amen. Amen. Pastor kako nyagocha iga, Pastor Mwensi Mora na asabire mo tene nyagocha. Pastor Mora Mwensi. Nchuga turusi bicha ili tumlete mtumishi wa Bwana Pastor Gilbert atulete neno la Bwana ambalo litakalo tufariji. Anya kumaita ngano mubastor. Pande mbare batari komanyerenga naba basta bare buye. Oyo era ikaranse. Lakini oyo maita ngano mubastaro kurandiria bante kanisa ochichego chaiga. Oyo wado moikarendo mambi. Bia kono olibwe bicha kwa karato karama gukoiga magokaya nasisinirie tebi abantu bachango manene bobia awabariki na watakaporudi neema ya Bwana iwatoshe. Pia mono ikaranza pastor. Bwana asifiwe. Enje Reverend James Getsira igorela PH Assembly abana bo mu nginoyo iga batatu bare igorera bantumba ruwa bange sana priest gakimo buri amaboko igoro bari batatere naga priest biya murasa. Biya mono pastor abantu baro igorera tuwatebere biya mono mone nabasina inde kumoko genda. Pastor Minto watire imwamba naba bashita ba Minto mwatenenera barishibane
narengera irimba kwani moko ndigere ligoja ingi babo yako imukera bona no eko babo besana bona njinaje ngoiro liba karansa. Bwana Yesu asifiwe. Inu mwana korano ina karo mwalimu akora akosomia ekore tenga. Today we are going to talk about quadratic explanation. Amanya konyora ngo mushima chuka na onde ne poli ga mungu yati ngatwa twa naso kisiko tabu ngata aindi nagendera gutakuna omwalimu aisheko ndigere libuya igakoranga ninyi gwete kosine poli ga mungu onya karo mongaini ngakyakora nkora moishi oli majuka. Can you stand up? Come up front here. Lie down. Onkonya na kira na tukute poligamu na koragendo kieke na tegere na kosoro ile nayo tegere na nyora nkuna kuogore akarumo basta gukwana omoja nyo kwana baon igombo bengo choko musangere igona soro ile muy karanse inje majuka Pastor Minto Guatre Mwamba Pastor Rex no akabeira ono tachiete Rex no muya konyare lakini no yojire no muyengenjo yaye igakora kumansitiri buya oyo nero ntebe tinga kwagwene iruranyare kurandia hasta miaka yane tirimeke lakini nabondo uchinga nkwantebe tinga tigakotera kendo osome naona agaterira abana babichi kuta abana bana abaminto oyo vere kisi iseno yo mwabo mama kabisa oyo biteri isho mwalimu iseno yo mwabo mama kabisa akamuraku kare magega akuna kamwa abo mama nango yane igoto ishekurwana nabo noro vere turabune naona agaterire tito bajibu mwakanyi kule ngotera kabisa kabisa bono kombole to tari gontantaine na singe jembere mebujete naye wankonyete angana onko na gotera lakini nende nande ngo chikogenda Buganda nkonyoro mubasi tuyo ntamanye dia senko genda go chipasto Minto nchaira asibono go sensaira Jared ingaso abu oya ntamanye dia sengo so awantenga musinga ikwarure si tuigari ngake na inje ona achire nyore lirubenshome awante binju bono bere kuja mwane elinde matukabira atatonyore liku uchake gosoma umaye ngasoma mwaye muwasto ya kandenda nchetinare ngomwabo aruwo bokima barabuni manyete koli kinga kicho ndaya igogete dabo gendigo kabisa nagendi ubukima kuba akyumugano agere bati batibiriri nyigote nyasago sini musajo nabanyorete mometa nacho basta chose bumuzi honestly kamanya mino ibaga magonte bingasoka musekenda mwao mugantiga ngakure semester nandi ngache yindi ngarambu jatu amenyete nandi ngagendera kuragira yasi tuyane ngibuya nyasaga nkonya nije ngakure siku yabano rende ga igansito sito ya ringe buya monya kaba mbone ko nakaba ubona bubu maen bana rende Pastor Minto igo tuachanga tusirane nyanjire ebintante bingo korambi tatu onde bia kama mose ogo sabere family una na korenta igo na acha ne chinguru chugo saba uroje kante binchi ko yesabara nale kwebanga onde bia gento kenda bakora ibagari gotoko osomeke bungu lakini osomire ke bungu kyumuntu uri ko kwa itoveri osomete buya lakini agakubuna rijara igona inyuire ngatimba no nyonte bisomeke bungu tingenda mono kera tingutumia common sense onyo somekyo nkorete ikindi nande mente ikindi ndaririye yongo some bienge ebikego egera abantu mbarosa kusema no bana ekendo ntebenga ko konyora ribaga kakyotokonye ili kusanya kivitoma Jones yani kwa konyora ribaga usangeli runguri bona sebi biyonsi ante bibitatu ekenene nkiriki na inyuire ekenene nkiriki somera se kitabu kyo umwalimu naye akosoma ko Felix soma Isaiah chapter 58
osome 7 andi no bwatike ayesoma na nini keswali kere ugende yonsi abatoko tema ko yonjoro onyatumanyite ego Isaya neri inateba ngirori na 58 by 7 somango na 8 somo mwana uminto 57 58 verse 7 yatanga je sio kushirikiana chakula chako na wenye njaa je sio kushirikiana chakula chako na wenye njaa kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi kuwapa maskini wasiokuwa na makao hifadhi unapomuona aliye uchi utakapomuona aliye uchi umvike wala si kumkimbia sio kumkimbia mtu wa nyama na damu yako mwenyewe mtu wa nyama na damu zako wewe mwenyewe na kila mmoja aseme amina amen aye musi nujino mata kwa somo Kiswahili igwa inumoroje te ibuya moko nyoro montore nenchara ebu kuyo mata na bego te bege kusi yani taibuya uranyoro montore nenchara mbura wako masakerro gende ana ba mintu mwambwate sia kama masakerro gende uranyoro muntu begete chianga chibo chogete kurumagega munaririkare tuaramenyete muserere sinengainiete ndi mwasibia abageni bari nyomba ndama milioka ntonetia kanda ne suruali bocho chogete nkonya koligeria abageni nama miri abana bamutako genda mino tuakenga na kana huko minto abageni barora nelindazi tutagete bato agoja gesiete tuabwata twaira na gesuna tuakora na twaje ninge jikabiri hakizi oroje oranyora abane njaririete murabo basakoba tige bogende obutari bukeresito kokonyora abante suruali ebochogete onye kore nobo nkubuya koya gusebona bana kokonyora umuntu njaririete unabona yanjaki lakini imonge ndage ana matanga tuaje na nyoiri igwa abantu bari bamenyeteke nyoro enjareri yete liuka enjara kose yarangira niti igakore baraso mujuyu umwako mugima enjara nabo bakona oranga na baro musaja tu na baro mukungu tu lakini enjara ngajiye kore debuto boye uri imala kama nganjara nere buo abana bwoko nyora ama tukamange bakona goetana nemechi bakona goete mechi ogonga ine ake paolina yanduko onenara igoma nyete gate kachimiuru oigwero ngori yakore ndokiege yayi ono maida bwo wake sabu engenjeri nare kuja nanya kukugambi kuna koseka kona ataketenga obungaini nari jara turu timbu atikene nyum yongo ake sabu nganku kambi buire chida chieruruge ngokora ndijia senko bede konyoro montore nenjara tomo sekerera moege ntakole ndokieke abeke monwa momeno yotene nirine tamba eboya atenina eboya ono igamoro jere buya kosere bobe kitari como jera ebu kweye igoyari gitwe na nyasao monyene tebyo imore kwa Biblia ni barua kutoka kwa Mungu wapendwa Biblia ni barua ya Mungu kitabu cha pekee utakapoamua kukisoma wewe utakuwa mwenye hekima na kila mmoja aseme amina na beko eresa kokonyoro montore nenjara takuna kotebanga kuwa kera ri tukombone kokomoero ngori okonywa ando seka kakyo kwangero ngori ke muma nare konywa otigambe kese obekese yege kombe kikiaera ando jako mogano to baisa como gamba momenta konya kare mwao osesenigwe haleluya yes bando bande ngaitu akonya kare kali meji aya narago konya goko genda sabantu bachandegete bakonya
bona bubo Kristo okonyoru umwana opopu gutarangira uregitirianda toseka nga popu egasi yae no kubareta akuna kongora kera rituku akuna goitira yani egasi yae no goitira ayo bakoye ose bona ba yes bona muna tuacha abarisi bana honestly ntoje tia torere nga baba na kwete bona muna baba uya kwete oyonkere that is kerebi ntoje tia torere bosa ingari kondo onye muri kongari kondo ntakuona tina limo kondora igo guaja atokorore kuso guaja otokonye igo tuacha obo maene toremi abakwirire obona bubo Kristo moko yunonya ninje naji unengenjere abangora abudana tinda katiko kanda bwango gombwata abana basini oroko lakini tako oroka bosa obona bubo Kristo gomogoja motabigirezi baba pole girisi ka kipole igomo basto yojire pole ka kipole pole rinde yani mwasaba mugukora gosaba mwarusha katunda mwamoa gosaba no ga mwadenjara de bwadi mazikani urabona tukorera matanga nande yatu jage igom kunyoranga ki onyo bo Kristo boronge koro mu Kristo narago konya buri imora ko mwana konya gose buri kwana ko konyo ndi Andara ko sento konye andara abantu yani onye togoja gomba isaba tebanga ki igokoranga guru chingo mungino yo monene ukure tokubaji besa bairi tigankorangirio betoja manya bunogo teba inje nago teba bikire ga igoro ntutu kunyora sa ngokora go sangereri ogotera nkubika muri goseba no mwadire manya go ikike bunga kama nkuri tokende kente kitiri bono kucha kurandia abantu mbakonye na soro ile keke ga abuna mu karansi tiga bana ba minto ikamuna muri ga kake anko yane papa mwalimu minto mubisa no ayino yo minto ono mwake sabu komo kucha matanga mugo cha botano nyamwaje tene byumbu imukanga mwesi kikutuke mwesi mukanga mugo tene na iga yani muimuke iga yani imuka mwesi moje goja gosia iga mugo ikambo tene nake manya mwesi igo mwalimu minto na mugo cho mukurate nene mukurate nang kuminga igo namba rangeri nkwanega songo I pick all of you, these people who are seated here. It is our time that we need to give our condolences in terms of money. Please rise up and come up front here. Come all of you. Juan mugo ika mugo tene. Imoka mama muka mbujori moka. Jukuja mwezi. Mugo matokonye. Paka nkwanega songo manye na ochobe family. Taliayo kwete baba kerebi ukwete. Muka mujicha. Yakonya kotochana. Muka tikakore to busuku muka njua. Irangora my brother, irangora. Eke kutuwe kenara ngeriye kionsi pi. Igandoro yo ikaransa. Ande ngokwana ndeke songo, ke Swahili bon. Swahili bon. Orojo ikaransa kerogo mose na ndoko imoka mwezi. Naomba kwa heshima hata kama wewe ni familia, tunahitaji hela yako, tunahitaji ngwenje itusaidie. Aya Mose. Motiga bono igure. Bono motiga. Motiga igure. Motiga. Ngoimo kamore ko somo kasene konde na nabanyana. Injugo ja mwezi. Bas. Muatene nire. Inobono mo karansi te mo kunyara ko konyo ne bama mo kankore kamoro bosuku mo kanjugo ja bosia. Yani mo ko konyo ndino. Ino mo karansa na mbube mo. Moka. Ninaomba kwa heshima watu wote ambao wamekaa katika panda hili, simama mje. Mtu mama mabu mbuje muri muka baba mabu bekera ini muko bekera ini buyai mote berera ayendo goyan mote berera umuntu yo tali yaro mube no muya emejanda bwate gakonire ono mutige muko manyanga bakoni mbaro mutige yo lakini mama control Bono roje bindari eta basaja ngori bari bindu bune. Maimogera mwezi. Okay. Ono mwalimu mintenjire tu atabaneti. Mago tokonya mwaja gaiga mukobeka mwanjukana nayo. Bekanga besa. Wanjuka gwacha. Iranda kuchisi kwa. May God bless you. Ayende kuyane to Russia. Mwaka mbuyaman. Walumbu yaman.
yaman munya karo shoko tera mama buyam tenge njika biri mamu inumbu ya mwacha matanga ake onya mwacha buyega mwako utakabeka kisuti buyi ai beni suri mwalimu muyoro mwaka na okwali njinga ngwa ndita badani tera nande nkuira nande koje kwa yimo konseri monte bige ndo monser mabu beka beka morushi kwa nyoranga ki kwa nyoranga na matanga tole to rushi tako kuona ni karanza beka mu karanza okuba ruseriani obaye chinyerere taliye chinji chinyerere iyo injo jubwang anto mali abaminto ikaranza bana mukire aya ikaranza tako kuona nia ikakutuka kyonsi bitoni moketoje mburango toitere muka moja mogo cha mote nene muri kurabeka kuminga umurisho minto nsoti umugaka kwato kini buyayiga rushi chi nyerere mo kamwese onyaba basi abana bayimukire ngibona ikaranzire bana ya bana otaba family ngibona mo kamwese aya eke kutueke umugaka uli tiga kamuranje tiga ndabari aba bayikaranza karanza ayo mugaka yo karanza umugaka yo kone kumana mutu oyo matabi yago oyo ngibano yago bas injo ngimogo ikaranzire birogo ngimogo ikaranzire bana baronjo karanzire bana moka dikaka kole atisi njukoja musha motokonye kaida bana kazi muwajalini asa bas to minto beka kamwa ganda kujia igo wera na kujia squad ukobegera iraini na linkorra buja igo may God bless you ma musaja buno yokoto amya mbiri numuja ma itukire ngiyiyi tatanya sago sisi ma basaja banya sai muaja muri gocha matanga bosa mukomanya beka ngora mogo jaso monda kwete moja bosa ya haenda bandi na bumu atujanda ka ekwikingima tochikobeka tochikoroshe eturungi ngabagani bachi tokokobekera ne tokotabi bwata bibanda bibere byomugati bwata bine tokonye mabu wakambuye mama God bless you mosise ni bukagima bantu banya sayembu ya muri mwara una mwato jana ne chae mwari kunyinu mware tete waka na rindi may God bless you ikaranza bano bwangu karanza bwangu moto kutachingake wakambu yamana oyoko obekeli ogini nasoro irashi kwa yeyere ka gutiraga bakangira mukangona inu moja muka kora bwangu rindi burango totwere muka ga kinju jo mugo ikamote naka kuminga nkyo yatari ko ande manyu karanza teba kekerugo ne yitokere bakasinjiraga baba muka bwango tokokora asemore tokoje choke bwango inumuka mwenzi bona bakayolije ni gato kuimuka bakayabuna bweso kateka tokunyara kuimuka konyuni narako konyi abamarikanya sagote orojo uraba iko ndio giri bono lirane lyake abagaka abanya sai mutakukiraga mugo salya matanga abana aba ega kitika bagire iga abayimukire bonse nsa umugako lindo jinare kieni ngito kwimukira mwakire buya bona mama nyi iguna ndagete makole injo mokobeka mugonjuka beka iga kwagana kujya waonjuka iga yani oseta kuchimata itakucha iganda kuchamu ndakuchamu bekera ini ndakuchamu tokonya bese ande kwa manya bese okokonya umuntu tako konya umuntu isano ujakona kubwanga manya tenga konya sa beka bese isago mama beka eraini tikakumigana mama orangora kwa manya inuna bakristo banya sa basomba bamonana mama ayirangora irakera ini buja iraini iyo mabu tokonya buja ikonge engineering ya mama akimbuya mwacha. May God bless you. May God bless you. May God bless all of you. Those people who have come here. May God bless you. Yasaba sisi mabu kirarinde umongono yokwanya bantu banditika
Eli ogiri mata neli nene lakini tali change oko mo ichi nyerere. Omo ichi kia agora. Mo ichi nyerere. Aya baba. Ngayo imukanga abugotira iga abamuikaransi tago chamata bali bige tununukira mukanga mwezi mojiji. Mukalinde mama muka mwezi ga kinju. Ona kongo kuana muigwete ngimukirire. Kati na abarangirira ngai muka babanchu. Njumbo tokonye junu Jubuango to sabe to kore mbura de to twera mama muka. Ono kuna kurangiria ani uruji ngako akitangari muka akinu muyole nju. Jubaba ababwezi muri sabo geka ainu muka mwezi njumwezi. Jubono mwezi. Mungu ikamura de nake doro yotate. Nguko kumisana. Aya nonyene ke koro tubegete. Torojina boisa inura konyo mun. Urade nake. Ngurangiriti oikaranze to mbeti. Oroje gona yogo gora buyabon ngurangiriti oroje gona buyogo gora bon imuka mama muka wateransi moje aya nande to ko bugori ko to jian motigen sab na mo kwira na kujimu karansi ayo ko jinege tamba mo jimo ino baba ko mo bole ni ojo ko kwa dia bando buge ayo mo ngaja ko musbati musbati nara bu kwa dia bando buge ndoko baroma muerenda Motebi ngoja nara ngerita dia bantako kwani bugeka ngoja muri mukembu ya muri muka ya mama saya muka ngorete muka wata igamuche muka karwo muka jo mama muka mujiji muka ino mujiji ngorangora wana baka yetoka konya mundu yani baka yetoka konya mundu munure ayana churuje muka injo nara ubuna gubo kristo baba mwe karasti na ino kende moja ndege Boy karanta to goja kuganda boye kiara to jinare manga bono muruji beka mwagende goshari beka ga mugoja bona muri biya muri my brother, may God bless you, mama nyasago sin, God bless you, my sister, God bless you in a very special way. Ira ini ene mama musacha mbuya mon bantu buna baba ka buna bana mu aba etekeru gadiri ne bana buno mama wakam beka ira ini igo motu mana mabu tokonyaye inoti mbuye kuvuga inoti ayi tako ayato tukuta begera indi yani mwagenda kujja anate mukakambu yamana yasago sin yamana. My brother, my sister, may God bless you. My sister, be blessed, may God bless you. Mungu wetu wa mbinguni awabariki, mbarikiwe kwa mchango wenu. Mungu wetu wa mbinguni awabariki, barikiwe hata na Saidi musise niwe kigima asinge jogo konya aye tako na kote bango manyete bekebesha tokonye nyasago sini. God bless you, God bless all of you. Bantu bami ndobona mwabegire na iniga injenda ajemba jana nakiboneli ogiri ko buja kali oyo mole ko makire abo tokonyaye wano ne ni nuba na mokwerere ko seni ndudu kwede aya karwo ngibona moko jandira bantu karwo wano tole kan ayo musaja tiga bamo ngira karwo wano ninki mokore karwo mejano karanza karwo wano kende sikwari na ko soro karwo tuara masikani konye to iwejo ko ba ko soka buje kwa gen igombo bengo koraka wano liogini lya jumo na kutwara na kani muntu tabase ko mutu ase family na soro ira bana ba minto bari na moikaranse tabuo ainu muka mwezi mojije ondeta yogo cha buri arense buni tari buya ayi mukotiri mbogo go mama mukancho cho mosese nibwe ngenje kabire jubugango rede mburate tutwera muka mama muka gaki muka makokonya gaki no ine bukungwanyi buna kata muka mama muka aba moikaranse ora musaja muka gaki tebya banda bunturangiri chunu tigitiri mboga goja ngora chunu goja mwezi aba mole rogora aiga ase bakora rogoro mogwanja ko gonko barangari moja uyamano. My brother ogadara ko na ko ogadara ko madosa bere ba bere to ka ndeta ni turaje to ke biyo gwanja mole moja chuo chuwangu baba kiri no gota chuno abantu abana ba minto bara anda abantu ba minto abundo je bagakonya abantu batari ko tokonya buya bari barware kosebana koseni tu bana tokanali tebu
Wanonya abantu baminto barabo bazi batari kokonya abantu. God bless you. Wasisenigwe kuya mwaja. Ntango ndole ko sonde na ruto mwale tebesa. Ondo to mwale tebesa. Manya go tomire ninju. Chubwa ngonya go tomire. Diga happy singers batero gotera. Amambo ya my sister. Uyole bwa mwamu. Uyamono. Injo to konya baba, mabo. Onde na ruto mwae bwe besarete. Injo ndage temotero gotero kumugukura. Tolole tusabire ba military ntoro. Sacha atinene anonye Nigotwa moinyo ile Goliato championi y'Abafilisti gasoka korwe kambi yabo n'ebirwanero by'esegi kabaceceria abasomba omonene mu Isiraeli kaborya imoto kyorache erine andwanye Nigotwa moinyo ile Goliato championi y'Abafilisti gasoka korwe kambi yabo n'ebirwanero by'esegi kabaceceria abasomba omonene mu Isiraeli kaborya imoto kyorache erine andwanye akamocera nobore muhusae nenduruche atari naboba kamwege na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo omonene nere kubayao kamo akawaise tabana kurunonya akamochera nobore muhusae nenduruche atari naboba kamwege na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo omonene nere kubayao kamo akawaise tabana kurunonya Sacha atinene andonye yogirinene likaiweka omoisyoyo karwe aiga segine y'abantu banene ayetama gucyanga abamura barya bamabo bagaichorwa n'uwoba bakamoseya bagoteba binyoka gucyanga yogirinene likaiweka omoisyoyo karwe aiga segine y'abantu banene ayetama gucyanga abamura barya bamabo bagaichorwa n'uwoba bakamoseya bagoteba binyoka gucyanga akamocera nobore muhusae nenduruche atari naboba kamwege na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo omonene nere kubayao kamo akawaise tabana kurunonya akamochera nobore muhusae nenduruche atari naboba kamwege na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo omonene nere kubayao kamo akawaise tabana kurunonya
waimbaji watakapomaliza wimbo, utaiombea familia. Mungu wetu wa mbinguni akaweze kuwabariki kila mmoja. Kaingoja umusacha atenene anonye Emerobelyo yenyecheni erinde ntwe tokomoyo namanyete ntwe nababui goika atoito moyo orendo monene wemeganda nao arense moya ito orire eira kobana itwe goiko moelyo gwense Emerobelyo yenyecheni erinde ntwe tokomoyo namanyete ntwe nababui goika atoito moyo orendo monene wemeganda nao arense moya ito orire eira kobana itwe goiko moelyo gwense akamochera nobore muomosae nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosu mosae sukabosu omonene nere kubayao kamo akawaise kabana ngurunonya akamochera nobore muomosae nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosu mosae sukabosu omonene nere kubayao kamo akawaise kabana ngurunonya akamochera nobore muomosae nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosu mosae sukabosu omonene nere kubayao kamo akawaise kabana ngurunonya akamochera nobore muomosae nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosu mosae sukabosu omonene nere kubayao kamo akawaise kabana ngurunonya. Abamurabu ngakimuroche mbamo bagati nyasaye oyona kogenda tigembure mutwere kogenda mategenda abantu mukoja mweba igomo kweba nga nyasaye tari na intwa nyasaye tamanyitinga na otoreza yongore to mwana mintoyo mbrano otomire onde bwensi otomire ache koja bosia aende kukwate ndire kokonyora ntukandere tamangane kanisa mongera buno yokona kokonto yondelireko kokwamo kwania wakurire muraga kinjandekete o maana bwa nyasaye tato goja ni mwareza buna mwale gonjana nitamweleza ajabu Yesu mlivyo nikera na kunitesa nilipokuwa nikileta injili moko ikaranza mwezi kama tanga abana ngibona mute nineteka ebirogo biro anya ko gwetoga ni toko gen bona abajiri tu abaitire nanje ko bakwa notra sama tanga abire bia oyomba abo sirete omuntu lengo mbiana akini anda bange na sini abange tubana twatigaire nintu tubate chukum na nintu pievu tobe toikere miaka babaikire ata siasa malita naro ningoro kuna yo sotanda jendo mjokoro kerebi asomo mro sota na to mno mo MCA na ta kire ko ikara kini bagandi togeti mbale nga assembly anda bingi jenda bi kenyero pore amane family mondie kini general na to mersi ngel 2000 na iro mwalimu yabe siasa simia Istakore tebu onde naende otomire Mfalme mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe, maana wewe ni Mungu nasi ni wana wako. Sante Baba yetu wa mbinguni, maana uliandaa maziko haya kwamba Baba Kerebi alipoiaga dunia ukaandaa na ukapanga kwamba siku ya leo tuwe hapa. Jina lako lihimidiwe Baba yetu wa mbinguni.
Yani tunaomba kwamba kifo cha mama kitukumbushe kwamba nasi siku moja kabla hujaja huenda tuiage dunia, lakini kabla hatujafa tunaomba kwamba utusamee makosa na dhambi zetu, ili majina yetu kwa neema na rehema yaendelee kuwepo katika kitabu cha uzima wa milele, ili siku ile utakapoonekana Yesu, yani wote waliolala kwa imani, yani watafufuliwa wa kwanza. Tunaomba nasi tuwepo siku ile utakapoonekana, tuwe mojawapo ya lile kundi litakaloimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo likikulaki Yesu wetu mawinguni. Hata hivyo, wana na binti zako wametoa kivutio majonzi. Wote waliotoa tunaomba kwamba ukawabariki. Wote wale wasiotoa nao tuwaomba uwabariki wa kutolee na kwingine. Sasa wakati huu tunapoendelea, tuwaomba kwamba uendelee kuwa pamoja nasi hadi wakati tutakapomaliza. Jina lako lihimidiwe. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Bwana, na hata mwombezi wetu na kila mmoja aseme amina. Asoro ile familia moja bosi atosabe. Familia mje hapa mbele tuwaombee. Kebungo kende arore nimbeka mugo ja kwenye mugo njanda iga. Muruje ndabike kende muiwe. Unanga saine ko teba nadia bangena babege tari birore bakona kugamba kuka ononga kyogokora. Abantu abanene utabaite utabarame aye ogwake sabu kwaranga Yesu goja no moerese bantu bari batabwatia masikani tariga bataya tuarira omonto otabwatia masikani moroje nsasa rekera kate gacha kuruboyo sarege ono lindi kitoko cha bakora tenena iko tenene family suka goja bosio. Naomba viongozi wa kanisa pamoja na wajungaji wote mlio hapa mje tuombee familia njulende njoka nakarosho hotera mogotera tukuririmu na kandi tindi komenta kebungu kendi arorire nkonyuga nyugunde pobega chiko chaigo chiko chaga mwabekirira ini magawu balishi baminda mulisi ngwa tutirimboka ko cha buyanga tukaranste nchono bo cha balishi bane abarayi bekanisa abapasta abamura ninje tosabere familie nyangere ndangalie umulisi ncho na pastor Minto ino mugo sabira nanye kirisi ino nchu pastor tuko jaga no mulisha ayerida nchu tuko jaga iga mugo sababere iga musabire familie tatata binya saimbu yamono tukore gente tosabe machani nyasaye sende yabona magora batu akira soboswao buyamane sauri kwa bere omwegenu mongina wawa toeta se familie yega punekewa tiri arara na bagwancha karara pero beri aya atene rwa senjera yokororekana abakunde kane baito baretira mangana yogo semeri bono motori karato gochikumuga cha senyomberi yaye tuamanyire ngana arororo kiagara emwa kwantenere ende mkwana chitekina kiaye abatu akire gaiga abana baye abachokoro ne family yensta atanya saya onyagate onyegeria soko menya kwabo erikere koroyo makorara ara soko bako kwao kero turakore kuruga togenda amonaye pia mone sauri wanjire gwatangire rire pia mone sauri orancha basani baba bagende kero baraike chinga chabiri tari auri bakwe one kero gotigara senkeyo aba mensenke gatatanya sae ne chinga chinde na wetani ensio tuoro kere kiare kwarire ngabwango manongo choro torenka gochiko timoka na kware kwa bosa waita siri tare Yesu Kristo mabali ito amen. Amonayo tato kale nakale Yesu Kristo no moikomo cheno gotwali bakire tari yao no kwene limbi yamono asoba ngo buya bwao yambona aseke mwanseke nene wa koleta ali Calvary eke mwanso kia chenchio mogano bwense ingano yatora asense bwate mechande menge une atolentira ko gosiri abanchu baso bosbwense Yesu na soeta somo saraba agakora bono ntoli no gasemeria somo bwa kare na kare one familie omongi no timo kirore magokoro litangani mbiya moneke kwa moire libaga kwa moire libaga kabamo na intu akorere mirimo yaye menene wike miake kwa moire yoba gotuo buya ekera timokire tuwasabire ngo monene yanka yaye abantu baye bachukuru baye na kero yomo ogende ko basesenia bagacha so gasemeri koli basenirie nao batigale basemere tio gocha kwa eri ya kabere abo wachikire nga tukwegene Yesu Kristo tutoneri baga
inde Yesu okora turutu bwao togenda sinkiria onyondoro utaraitabirio giria ao tuasabire ng'omo nasirieri nerago itabekiera gwatanga sirenga matuko tugatha sense na make toligio bosibwa ori tukasirinde koro wanchukwa wasekera lingana obolendi bwao na abantu bake bagasoko baira subuye bwao tuasemera stiria Yesu romotoreto. Pastor Minto eta igona balisi bana ba koboko poralinde na benke njereo eta igamo ba koboko bwangu koboko mbora na bere asoka toko konya kana ko vera ase Yesu baba buna be kanise miaka ya ye menge bakoruro ayo nyeto yoto korona igombo buli okobera ase Yesu bali ba mito komo ko tiya ko tiaja komo ko kero monte kero ka kama komo ko tiro ka imur tari ko mongina kuyamano tawa nte bintangase ikumugaga katengo tangasande tuakuli Bueno, nyanjere onde nare ase family yeye ole ko vote of thanks tutara imoka okay Mogambi, just a statement. Mogambi, just a statement. Enjoy, just a statement. Mbiyamono nanyorwa abanyigwete bangaga iga ebandi naigumwate bigumambi tali mambya nechitariki 11 mutinyo 12 alikyo begi market na yande tubwatera nasenge nchichiga kichiga chingo tulenda bana baitumba tu ari mistaken Mbiyamono mwana ntate ko irali bageri bairaneri mbiyamono abairi bonsi bechisemo chonsi bali mwato bwate siri paka twaikire omoerio bwomoyego baba abapasta baito mbiyamono bali mwato konyete chisemo chonsi twabaire na mbiyamono chikwaye cheito chonsi mbiyamono akaramo kogenda magenda amana Nyasaye mbiyamono museseniwe Mano.